Hello friend chong lớp sabo wak bahan bai te muya mos deng khaisa kha ang tini khaisa kha nai dino rok mo ke wak hi muya bosok bai wak bahan mos deng ang tini khaisa mani nor wo chai ne di belai kha ka ko thok ma ti ni muya bosok bai wak bahan Mustang kothok tilta borok rep tai này di ang kha snamoi ang tin tai này chano bo belai khna thobu sami anu ro gom ha ke Mustang la khna dum no ba dum ya kento muya bosok bai tam ge wak bahan no Mustang ke belai khna ma thi ang tin tai này chano ro bo tai này di ang kha snamoi Mustang asung no যদি তাজা খেয়ে বা তার মিগে যেকোনো বরক যদি তারা মানে ছাগই মানে সোনামে সোনা নেমুজুং রকম হেঙ্গে যে দুনিয়া হিন্দে কমেন্ট খাই সাদি আমরা সানাই হামবাই